Hello, Céhfuilsibh go leir fáilte as chuig an show fáilte as chuig gohfuil go weekly episode ar seapahocht an teachtain seo. Céhfuilsibh tásúlam gohfuil rudaí go maith samhain bhfuil mór nuacht réadaí an so agam is sa bhil. Tá mé moth go maith inniu bhí ar an cúpla rud a dhéanamh ar mádsan mar scanach déanú an so an lá bhí méid déanamh an tafaidú, so bhí ar an chaú le an hiar na talún agus beagnaíon airgid ó thuirtó onas go maiid ná na sailte a chuineáil ar siúil. An seo ag meach a cresin ag learn Irish Online HQ mar an dárad tá siad mar an ggéine ar nó an ifig an HQ mar an déar fá sin me cheomar cuddalta in áire an so I lór na cathrach is sa bhil. So bhí Casú leis mar tá mé fós ag íoc le airgetíir, ní ghlachan sé le chuirta, ní ghlachan sé le bank transfer ar an dad mar sin ceach leir matlamáis an sean stíal sin tá sigsúil agus cosú le lán rudaí is sa bhil tá sigsúil le chuna sa bheith sé ar chuna sa bhí sé tócha sna thuchtatí, sna nóchatí, ní ra me se bio ag an am sin rugus sa bléon cáhí le mé ach a lán rudaí sa bhfuil muhíonn sé anna sais old school agus leis an seanstíal beagnaíonn seanaimsir ach I meach jazz. Ceapam sa bhí ar an bula leis agus is tócha an orhéarnach go bhhaim sa cas le chéile I gábhid fithe cethir, meanar gábhid fithe cúg an céad ó eile ag tús na míos an sin a bhhaim sa bula le chéile agus bhí méid leabhart beagnaí leis tar sé sin bhí ní armach rinne méid cinna chun dul agus beagnaí bricfástáil agus caí a bheith agam agus níos arás ag an teach tar séisteach le beagnaí ceol agus ní bhíon mé chur in deafar ar an riomh ar madzan sé leún term. No, caiith mé féin aáil sa sóirse amach agus caiith mé bheith ag moth go ba riomh atá mé an léon obair a dhéanamh sa dúirt mé gnáis ar derm de an ná ar an lún. Tá mé an dulmach caí bheith agam, siúil timppla éisteach le beagnaí ceol, tein beidir tá cúpla rud timpplaach agus caiith mé na rudí sin a dhéanamh agus an sin term, ok. Anis tá mé ré an síos agus beagnaí ibre a dhéanamh agus mar eile sin an obair a dhéanam ceapan goil sé níos fearr tá mé ag an buinte sin leis le learn Irish Online agus le lá rudaí I a héal atá dhéanamh gom ina bhfuil an quality níos tábhachtaí ná an quantity agus tá níos tábhachtaí go bhfuil gachrod stocha gachrod a bhfuil mé crothú go sa go maith in áit tá mé churmach cúig fudgréile ar an membership in aine seaachtain an mé déanana rud nua le learn Irish Online an rud nua seo I a héal fearsanta nó. Níos tábhachtaí nuair dhéanam rud éigen go sa go maith in áit churmach rudaí an tamar fád agus níos siad roiá mar tá mé rá thuirseach nó beidir tá cúpla botún an seo san siúd mar dhéan nach ra mór an ama agam an sais check chu fo le proofread ar an rinne mar sin so sin an dearc a bhéidir go sin beagnaí leisciú le cúpla seachta nús bhí me anganóthach leis an over freisin so go háirithe inneo an chéad seachtain sa bhí na nullag agus ní bhaid mí nullag rógan nóthach don mar an chud smóid rudaí ag buint leis an nullag tá siad déantach am hana féin agus tá siad olbhathe am hana féin mar le fógarthe na nullag agus offers difriúla nó taircin siad difriúla a bheit gin ire na mísa, tá sé déantach íon hana féin just caiith méid cúpla rud a chur sús agus le chuna dé ebro sé sin ina éonar ní bhaid ar mór an a dhéanú leis. Ach gachard go an so is bhfuil bhí deir seach an deasán bhí mé glanús an táchan arás an éan dúirt mé ceapan bhí mé leabhart ar an tagran sa bhreis ar an aoine a chéan amach ar Patreon, patreon.com/learn Irish Online agus dúirt mé cheall mé ar an géad episód eile so neo episód iwwer 68 ní ra mé chun leabhart faoi aon rud níos dá éire nó rud níos truma is dócha mar tá lans is topicí ní anna chrom ar fádach cúpla topic níos dá éire lúta agam is dócha agus méid leabhart faoin rudí sin leis na tiltte an seo sa Spáin cúpla rudá san sláténtia freisin Jerry de Moncoch agus ceapan tá mé an leabhart beagnaín faoi sin beidir go fáin go bhhainhíimiid gotí an tatan segan riamh dollarás go rudí anna aids from mar fad before going back to kind of very light-hearted things ach bhí mé ag leanús an táchan na ri níor seachtainna agus caiim mé rud amháin an coverage agus an tuairisciú
a bhí ag tíide cethir hí sé rás Tá sam is rud sais in vogue nó rud trendy é anis a bheith agrá ó tá orsaí ruúfas agus tá tíide cethir go hiach le lá rudaí a dhéanaan siad táúpla rud a bhín daoine gra mar hapla nuacht bín an nuacht bhád níos fear tíide cethir ná ar orsaí. Nimí cinnta faoi rudaí mar sin agus nimé just agrá é sin mar ealgrás le déanta scoilge ar nóí ach ní ar sam go méid ar nóí ar an saharn agus iné ar an danach bhí lán chlóranna I bhar an lei ar RTE agus freisin Virgin Media so TV3 réidir sin an tanamatá fós ar I minsaí ar aonas agus just an sin ar fra 3 or 4 or lé 2 or lé chud mód an lá réidir ag leir faoi ó cadatáisiúil I kilhaint an cadatáisiúil ináliú cadatáisiúil I na sam cinát maiile clia. Agus ag dul timppla tína countentus de friúlegs an sin panel sa studio an sinna Donnybrook tócha I maiile clia. Sais headquarters RTE chean cearhrú RTE agus bhí sé leart faoi péad tá arsúil faoin tácán agus na tuirthaí teachtasteach ach ní sam go méid an rud céan ag tíide cethir agus go raibh reporters acu agus iiriseoirí acu ar fud fad na tíre ag déanam tíorchan rud céine mar RTE ach bhí sé bhád níos profisiúnta cheap mise ar aonos ar tíide cethir bhí bhád níos mó graphics acu ar RTE go minic bhí ag dul go count centers agus just bhí ar na hirsóirí an sin rá ó tá míle is a churicéid trodó bhóta feite ag mar le McDonald's agus an sin tá sam séchéad agus trocha feite ag an duine seo le Labour nó an duine seo le whatever fi na fáil ach bhí ar thu le gachar le léh amach ní rah in just like charts acu na graphics sin an focail ní ra an graphics acu ar churbe agus bhí bheith seo bhád níos fear in duine a bhíon ag leanúint na tácánaí sa riachtaintia mar hapla nó san snátaintia I gcónaí Sky News agus BBC News nar bhíon old táchan nó aonáis táchan nó referen hall an sin is astanna nó sa riachtaintia bín siad go hiach más leis na graphics agus tá an Skypad acu agus gacard cosú le sin agus ní sé sin ag RTE ar churbe really. Agus le tí gahar bhí bhád níos mó de sin acu bugs freisin bhí iiriseoirí acu mar dúirs mé ar fud fad an tíre anar profisiúnta bhí se an simú na rudí tifriúla bhí le rá ag daoine agus tá sé bhád níos deachar má tá tusa an sin ag gceannas ar an coverage ag tí gahar Tá sé bhád níos deachar mar nílach is an céhéad daoineach whatever 100,000 duine beidir le ghfuil go comhlífa sin ghfuil siad lán dul ar tí gahar agus leabhart faoin tácán agus an sin tíomh siad sin 100,000 sin céhéad bhfuil sim acu sa políocht céhéad bhfuil le fáil chuna dhéanú ní mór an daoine really leis an méid sin ghail agus bhí gachtainna lán lífa lán chaintear dúchas just ná leabhart mar sin agus go fibre bit arthú agus tá sin zachar go thuirthanar tú ag leabhart fiú an buganí níos deachra agus buganí níos tromchúisí agus buganí níos sonraithe agus dítéil is tócha cosú le ulthachán agus políocht na hhéireann Tá sé bhád níos deachar agus caiitú bheith sin ré le haid incheist nó a bheith léomhach Ifrica an tá mar fád agus chuig go fungéad an seo agus cú fungéad teag an snátá agus chuileút mar sin Tá sé deachar agus le RTE ar nóí tá bhád níos mó daoine mar tá beir le gachtain in éan agus tá réimse leat na bhád níos lethna acu ná tá beidir ag tíide cethir so Hu sé sin a bhaim go mór an cichil má agus bhí an coverage nó an thuairsciú mar dearfá a scoilge ag tíide cethir. Agus bhí sé simú ní linn sam go rilí leart faoine na tuirthaí agus mar dúirt méid cúpla seachtain hin na tuirthaí dúirch céan na mar a bhí gachtainna agsúló ceapan agsúló ag leart faoi expecting ní ag leart faoi hoping an sin mórt a bhín sin na simród actually i lántangacha difriúla chud is mód tangacha I gcónaítá an focail céine ar hope agus expect ach I méile tá difricht dulhhar it's a hope agus expect beidir gra a lá daoine expecting an thuair seo ach a lá daoine beidir an siad go háirthe daoine ógan siad hoping le haid an thuair sin ach ar aonas linsa agam leart faoin téimi cosú le sin ach rud amháin bhí méid leart faoi Jerry de man cut
trí nó chuirsacht an ó hin, chorpach gan well ceapam gan rí an chorpach is cáúla in éan agus tá simime go landíine idir monk agus tá lásáis different opinions agus varied opinions is tócha termí agsúla ag daine agsúla Jerry Hutch agus gachar dhéanaan sé agus an chuí mar bhíonn sé agus an charisma tá just tá rud ag an aige tá an simú agus ar nóid tá scéal an simú le a mátar lena héal agus an saoil a bhí aige gotí seo agus cin sa bhfuil sé feice ag go landíine géiste le seach na scenes inné agus na híhána Jerry de Moncoch ag sriú an RDS i Maiile Clia an átar an countersúil dansa gotí an nóméid déirnach gotí a dóchlog nó trílog ceapam san nóna te daní nuair sin ar churbe an láir fad ar an saharn nuair sin ar churbe má sin te daíoach dansa gotí an nóméid déirnach nar bhí si tón an count a léomhach agus an tura a léomhach agus bhí sé cosúil grá an pápa an sin gur Papa Francis tar éis sriú ar an áit bhí an méid sin cameras mit sin paparazzi na san beidir paparazzi is an focalas fearr ar an méid sin reporters an agus iiriseoirí an bhí sé dochreidse gachar a bhí ar siúil agus an méid commotion a bhí ar siúil agus na gardaí bhí ar na chardaí well ní rah sé ceir leis mór an rilí chuna bheith onrach ach dochreidse agus bhí sé cho congur freisin bhí seansa cinnta gaige ar maidin de daní cheaplandíine grá sé chun siáán á agus an sin nóna de daní marall ar na transfers agus an chuí a bhíon ar gcóras polúla agus ar gcóras bhótála ag obair in éan is cum man bhfuil mar hempla bhí a bhád níos mó bhótaí ag Jerry Hutch ná Marie Sherlock rinne mé aglah actually le Marie Sherlock blintóhin gáhí leis ní blintóhin ar churbe gáhlíóhin gahils fé dó le haim FYP an sonscoil déirnach a bhí agam. Sa bhlíonarnach nar bhí mé san óscoil rinne mé aglah leihí, so bhí sé actually eisteach gur siise hascachtainna agus bhí anna sim agam sa scéil so agus cad bhí an tarlú le Jerry Hutch agus bhí seanna simú gur séad sé Marie Sherlock agus Jerry Hutch lein síchan téirnach an sin i Dublin Central, Maiile Clia, Lór. Agus ba bheog mar bhuaise. Bhí se an a chungur for fád ní seach beidir chuigcéad nó séchéad bhóta idir an bhirtsachu sa deire agus ní ramans roáda ón unthinkable mar deirfá i mé le Jerry Hutch ag dul go Leinster House go Tach Lion dáléiran chuna bheith ina cheachta dálags mar dúirt méid trí nó chuirseachta nó hin ar an budcréile ní rá aon duine rilí ní rá orsaí nó mór sanna papí nuachtána ag tuairt éon ords ar churbe mar níor cheap siad gur seansaige nó beidir ní rá siad i ggéirí mór an ords a thuirtsló mar beidir bhí siad ceapú go garóid sé sin leis chun siochan áil ní sam agus tuigim cin fá agus tá sin níos éca just gan a bheith scríb fiú ag still a sin an áit actually a bheith ag téile leis an pí nuachta sin ach tá sé anna simúí cad íon hí sé mar an chéidir deile an rachi sé rascatí an saoil a bhí aige idir an Trail Regency ar nuirí i mí Aibran agus níos agus sin just a bheith ina chonaí idir Baile Clia agus Tenerife agus cúpla áit an seo níosceart na Spáine agus le faoin choróla ceapam áit anna chungurachta Marbella a mai sé just ag dul idir náit an sin agus ag chuineáil sais low profile mar deirfa Níl sam nó an dhéon hí séirt anis an mai sé smaoine fó bhfuil bhí me anna chungurachta de siochan sa dals tá mé chun leanrá leis an iirecht polúla seo ar nó ní bhaid táchan rísin éan gotí gabhils fé hocht beidir gabhils fé ní fiú na táchans le an council le an chuirla chundé ní bhaid ar siúla ríis gotí gáhíle is a fé ní so tá buúgní mí ar le sin mar tá mis sé ceappa don méach council election gabhils fé cuaig gabhils fé sé bheith seansaige chun dóir ní sam cén choirla taú an sin is tócha bhfuil Dublin City Council agus Dublin County Council ní mé céad fan géad cínta cin chuí a bríonn sé hús an sin tá sam in náliamh tá choirla chundé agin agus tá choirla na cathrach agin tá an dá chean friúil. So ba sé simú, an mai sé gur leanrá agus rud éigen dhéanú chun
ina ocail féin in his own words carú leis na daine maiile cléagus carú leis na daine an sin I Lorna Carrick goirthe túisceart Lorna Carrick an sin ní mé cinnta ach ba se anna simúlagus mar dúirt mééis cuma má tá simad idir thut agus cad dhéon tú má hacíonn tú leis nó muna bhfuil léon simad I chad dhéanaan sé agus má cheapan tú gur drochanna é amach sin cearchlór ach caiid tú adfáil ar leid tá rud ag an faoi, tá rud ag an simú faoi, tá charisma ag an faoi agus tá sé an simú. An éiste leis an aglah sin an tain sais aglah ceart nó aglah fada ar rinne sé leis an campaign seo leis an fiachtas seo bhí sé ar an podcréile sin ceapan rinne mé an podcréile cúpla seachtain nó hinine ag labhart faoin podcréile seo le Nicola Talent agus bhí Jerry Hutch ar an show sin an show dar bhanam Crime World agus má échan tú ar na hihricha ar an show sin an aglah sin cúpa milliún streams ceapam agus éistóir ar YouTube agus Spotify agus nátan de friúla béidir an podcréile is éistithe is dar na Héireann, the most listened to podcasts or show in the history of Ireland béidir seans mag an daus an ceanna smó I mlína so táhar aigen faoi agus an inis an bhfuil just gatainna chun termadaí anhhair agus an bhfuil sé chun dulráisce Lanzarote agus saoil chiún a bheith gan sin nó an bhfuil sé chun leanúráid le seo le a bheith sa public eye mar deir fág sa bheith an sin le feicáil ag déanana rudí de friúla I maiile cléags beidir timppla na tíre in samach ba sé simú chun é sin le leanúint agus fan go bheithmins cadíana sé mar tásim ag go leantíine I gadíon sé agus is cuma cená a héon sé ba sim ag na meán I gadíon sé ba land chunspóid a gcóí leis so tá sé simú. Is cuma cad ceapan tú faoi caiid tú adháil gohfuil sé simú ar chlí éigen agus nar bhín méid labhart le daoine de friúla faoin scéil seo ní mór an daoine nachhfuil sim acu ar chlí amháin nó slí eile. Seach sé sin na sam ó bhfuil mór an eile rií arsúil an so is sa bhfuil ar nóí leúpla seachtain fácham rih a himmarrás gáileh ar fa nó nulach ní bheith an ach ar fa seachtain amháin te gná timmarrás ar fa sé nó seach lá rilí ag an nulach is fearlam dulrás I mi aibran mi bhean fóhar ar bhín an aimse bugan níos steise na leihananta níos fuide nar tatúir British summertime mar ar fan Irish summertime beidir go níls déile saving time sé sin tífrucht dolóir dom sa bí méid leirtar ar an budgréile go minic faoin aimsean seo agus go bíonn sé ní bhíonn sé chomh dúracha bí na leihananta níos fuide agus orintanta ní cheapan daoine go sin roihabhtach ach nar tatuig ag Irish súscach lá leis an aimstre sin agus leis an dúrchas sin béidir nó an ghealtainna sin déana sé difriocht dulhór dom sé réanos gus ceapam dá lán daoine ar fud an da. So ag tinú le dorás gan dás ar fe cúpla lágs ceapam fanimiid an sin gotí mí mórta nó mí aibran agus an sin cúpla seachtain beidir fiú mí omlan a fiochuach mí mórta mí aibran hátar an am sin. Agus just mé an fannach den éan ar fra am níos fuidse mar ní mór an am a catá go réí an éan le goblín a nús fi min sin ar fra mí bheán fóver an bhí omláin I gabhils fithe trí seach sé sin ó chús gabhils fithe dóg déanais ní rá seach ó fra cúg nó sé lá I mí aibran cúd nó sé lá mí bheán fór cúd nó sé lá ag am nulog so tá mé géirí sa stint níos fuide ar fra ar laiad chaici spitter fiú mí omlan chathrás in éan agus tá mé hunna sinna dhéanú ag améigen I ré an chéad chuid de gáhíle fé chuig ach fan gohhaicmans mar deir me gánaí ar an budcréile ní bhín plán agam riomh ní bhíon méid smuoin bhan nócha faoin tauci mar ní lé a géint an cad th loí seans nach mai mé an sa amórc seans go nach roií rudaí ag gceann cúpla lá seans go Tuchi búma olmhór núcléoch ón rúis mas rud é go tú léomh na nuachta le cúpla seachta nús beidir go dar luis sé sin níl saginn so beartún just well I mthirm sé rénos beartún just tana bhaint as anneo agus fan go bheithmint cad atá ag teacht ó mórc. Freisin bhí mé ag déanú písa siúbadorachta le haid Black Friday. Ceapan bhí mé cláirt faoi seo ar an agran sa bhreis ar an ine agus I gcónaí ní mar ó chaf le siopdóirt te an árénos
agus ag Black Friday is matlan beidir fiisclethe a ceannach mar tá bín sales ionach ag PlayStation well tá chuma ionach chuthú beidir ghfuil si deirtar an price a chuir sús cúpla seach an Riveré agus an sin tá chuma ar ghfuil an díal nó an discount a bhád níos fearr. Ach formé díal má formé Red Dead Redemption 2 ar an PS4 le ceapan €50 na beidir níos lú fiú agus inta nachhfuil well ní rah mór an arolalas sam faoi Red Dead Redemption 2 rih an tatan se catsa ach is cuilumm nar tháinig sé amach nus am caiim Googleí an ar seo picture covis thugtaid covis a níteag thart ar an am sin ceapan rih COVID ach níl sé bhád ó hen beidir cuaig sé seach mlína thart ar an am sin. Agus ceapan ghfuil an chuid is mód sa chuoine ar choin sin gohfuil thugtaid tháinig sé amach Red Dead Redemption 2, an action-adventure game developed and published by Rockstar Games in 2018. Agus ceapam chuil an chud smó just as gamers agus daoine tá gafal a rudaí ar an PlayStation agus ar an Xbox agus an fiisclaithí sin chuil a lán daoine ar choin sin agus go naontaíonn a lán daoine chuil Red Dead Redemption 2 mar an chluthe is fearr de béidir is star na fiisclaithí ach an daos sa generation so is stocha gachra a tháinig amach ó beidir gabhfuil le tréiteag go dtíanais so ré an PS4 agus inis an PS5 mar sin réile an generation chéine ní ar mór an difric déidir an PS4 agus an PS5 so deirmuid an chluthe is fearr an fiisclaithe is fearr a tháinig amach le 10 mlína anús mar hapléidir gabhfuil scarteag agus gabhfuil is feith car. Agus, ó am go háin, like ní gamer mór mé is matlan rudig sú le Call of Duty agus FIFA ach mar dúirt mé ar an agran sa bhreis ar an ina. Is matlan beidir a bheith gimmert FIFA ar fra míógó agus an sin chain séhí agus ní bhín mé ag buint éúsáid as an PlayStation a churbe. Just cosú le landíní chain trí tréimh si agus ní mé róchaf ní bhín mé ag sí ag a dóchlog chronóna agus tosté mé gimmert agus an sin níréicnim go dtí an nóid a héim go dtí an labbeag meáníthe just bín mé gimmert fra. Or ar chléig beidir orga le agus sinné, níl simagam beidir marall nach bhfuil attention span an ad agam, níl sagam simagam lenaráigs mohím go donna mat méid ag gimmert an lá fad. So dúirt mé, níl mór an fiisclaithí imirtha agam le cúpla bliain nús agus an cúpla fiisclaithe tá imirtha agam sin just na chnácín cosú le FIFA agus Call of Duty. Tá mé gimmert rud éigen leis campaign nó story bígan ní défriúil thosa go gomín daoine gafa le Red Dead Redemption 2, bín landíine anna cruisegúil agus tá high expectations ag go lá gamers faoi chluichí défriúla má haon tú ar IGN nó ING sin ING ceanháin sin an bank ungrach do an Géirín bank ceapan agus an cean eile Jane sheet IGN Jane sheet says reviews agus leirhasna ar fiisclaithí so má haon tú ar ceantain leirhas na gom leiscail táchu ar YouTube agus mas rud é gúil tú ag féchan san sin ar na trachtarchtaí ar na comments hís gáinna bí ní tuairtamach ní leontífricht déidir an cluthe seo agus an chean téirnach nó cén fáin nach chuil sin an cluthe níos fearr i dhéanú leis an méid targad atá Cats acu tá na developers a gcónaí láirt fin na developers tá na developers cóhhamanach agus rudaí mar sin ach má tá fécans ar an review atá déon taú ar Red Dead Redemption 2 tá an reviews do chreide agus bín gachtain ará. Le bín daine ará agus táád ghfuil cléthe go má nar bhín daine agrá rud éigen go le seo. Bhí duine ag an ará bhrálam do méchan seans agam dulrás agus an cluthe so immert don chéadúir a ríis. Cosú le domas a bíon an rud céan agam le árán gomininic. Is even an beit árán éigen ach tá sé cloist agam an méid sin ama chailann sé beganín den tríocht is tócha tar éis tamil agus bíon me sé smaoin bhá nach méid sé go hinnta chun na mothú gan céanna a bheith am mar bhí agam beidir cúg blian ó hin rih a thula mé bhain nó nar bhí mé éisteach leis an tar an don chéadúir. So dúirt me sin cílinn sé sin gaithí sé a bheith an bhád ní bhíon aon duine grá gúil sé go donna ní bhíon mór an daoine rénos. So cheanna mé cluife agus an céad cabbatéil nó an céad pí an céad óra nó cho, bhí sé just anna máil agus buganí le dránach
Agus an sin nuair bhí me beganí níos clachtaithe leis an cluthe ar an sathern ar an damhnach, bhí me le gá. Wait, tá sé seo do chreidsa. Like an dar chabbaté agus fós nílach beidir Jeff an géad an cluthe déanta agam. Ach wow. Tá sé deachar an chuirsí síanaar just níos fear má haon tú go YouTube agus má tá tú fécinn ar beganín gameplay over Red Dead Redemption. Ach is cowboythú an sin sa Wild West. Ceapan ag zera an níomhhíisteag so hartar 8:05, 8:09 ag an am sin, so am simú san státéntia agus just tá dahan oscailta tá tú an dul éon áit so tá sé 6 le an Open World Games agus tá sé bunig sa le GTA mar tá tú an interactions íanal le aon daoine a bhún tú lo agus féidir leat droch interactions a bhad nó is féidir leat déile leis na daoine agus is féidir leat labhairt le daoine eile sa cluthe I meallach níos chuirúla. Is tócha sin just video game characters níl tú ag déile le fíor chuoine sa féorhéil ní bhíon tú ní bhíon mis gimmert ar lína ar réana sachtá an dul éon áit tá na graphics do chreidsa na sonraí na details. Wow, do chreidsa ar fad agus an méid rudaí a chuir siad isteach agus mhfuil tú ag ddír isteach ar an rud sin níl tú chun teach ir ach fós tá chur na developers a rís an detail sin an rud sin an bheog ar fad sa chluithe honest there was no stone left unturned mar an dearfa. So se an a chuil tá mé agsúil go mór leis immert san nocht a rééis agus tá sé ciúil scrúblim ar bhí mí só rééis níor mar riomh gafa le bhísclaí ach go gcóna bhí mé immert rud ag an ceapan bhí Xbox 360 a gin agus PS2 agus rudíag le sin agus an nócha an sin nuair tá chluithe nua ad agus tá tú bhíganní gafa leis agus tá tú mar minic ní bhí mé immert seachas ag deir an lé mar tá mé géirí chud ibre áil déantaach go chuirdeile ach tá tú is tá méid tanú go mór leis an gluthe imhhairt san nacht sin anna chuúil agus is íhanlum an mothúán sin agus an excitement sin agus ceapan. Is rud asáis hack é ceapan mhfuil tú ro hástal rudaí a mé rá go gáid tú Red Dead Redemption 2 a cheannach. Ach rud ag an deas agus tá se anna éasca an déanam nó sácha is géirenas. Rud ag an bheith agat ag déir an lei bhfuil tú agsúil go mór leis. So is cuma mas rud ag gohfuil tún beidir leabhar nua a cheannach agus níl tú chun é a léomh seachas ag déir an lei nó beidir frísclathe nua nó mar hapla le 6 seachtainna nús bhí méid féchans ar Big Brother gachíthe agus bhí episód gachíthe seachas ihe de saharn ag de chlog. So má tá rud ag an ad ceapman sin is cuma cad a bhíon arsúla ra an lei i gcónaí bíon an spark sin nó an excitements nó bíon rud ag an agat an a bheith agsúil leis an rud sin agus bíon tú beganín excited agus bíon sketchmíníirt i ra an lei agus carínta sin go mór ceapan má tá rud ag an ad ag déir an lei agus tá tú agsúil go mór leis rud sin chlóir televíse béidir nó is cuma éon rud ó bhfuil sim ad ána. Ach sin é, so níor sé ró chaire an tachlan seo ar aonas rinne mé ort gan an podcréile dhéanana ró chaire an tachlan seo. Ach sin é, gais gur míle maigi a mar is lach as a bheith géisteach tan fear bhuiic tá na gná rudí hall ar learnirishonline.com as rudí ghfuil tú ag fólam na Gaeilge agus mna bhfuil tú fós gur míle mad as a bheith ag tionna seach tású agam go daithníon an podcréile libh agus ghfuil se fósaigh buint taithneamh as an podcréile ghfuil gachard ag dul go maith libh se peát a bhfuil sibh sa damhna agus go maith le sin má tá sibh géirí a bheith ag deagháil lom faoi éon rud ag buint leis an podcréile an show nó Learn Irish Online béad ar go lom ar liam.learnirishonline@gmail.com nó is féidir a teachtacht a cheola chuigam ar Learn Irish Online ar Instagram. Sin é, gais gur míle maigi le romí libh an tachtain seo thugan.